Right, na ngina kuni ati DCC wa Chuka Angela Wanyama nethirite akiurakia antu aka nindi kwibangania kiri gikundi kenda baumba kugunika na mbecha kuuma kithirikari ta cia NGAAF cia gikundi kia antu aka kana kinya mbeu mbithi. Nkuruki nethirite akiurakia ikundi binende kwirwamira kenda kwona kinya kandarathi cia kithirikari, untu buria bukomba kwithira bwibokirakia uturone. Kuringana na DCC wa sub-county ya Chuka, Angela Wanyama, baingi ba ekuru batikinyagira mbia cia utethio cia thirikari nuntu bwa kwigua batari a kiama ba ikundi. Ari bauria baitigirie kwithira na ikundi, akiuga ati mbia mbingi cia thirikari ta cia National Government Affirmative Action Fund, Women Enterprise Fund na Youth Fund ciejanagwa gukurukira ikundi biria biibandikithitie. Serikali ina encourage muwe mnafanya mambo katika vikundi. Kwa hivyo tuko na pesa ambazo huwa zinapeanwa kwa vikundi haswa za wamama, za youth, ambazo najua labda mnazijua. Kuna Uwezo Fund, kuna Women Enterprise Fund na kuna Youth Fund. Nkuruki ariuga ikundi bibu bikabatethia kugwata wira cia muthemba wa tenda cia kwendia into obichini mwanya mwanya cia thirikari. Hizi kazi wakiitisha tenders, watu wa apply, huwa wanaeka 30% iwe ya kina mama na vijana na watu walemavu. Kwa hivyo mkisikia serikali inataka kujenga barabara, msiogope kuapply kama mko na uwezo. Na mi najua mkiwa katika vikundi, mko na uwezo wa kufanya tenders za serikali, hata kusupply makaratasi kwa ofisi na kalamu. Si hizo ni vitu mnaweza fanya? Hata chakula, si mnalima? Mnaweza supply maharagwe na mahindi kwa mashule. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.